Yo, my beautiful people, mambo vipi? Twebwe tumeze neza kabisa. Happy New Year ku bantu basanzwe bakurikirana runo rubuga rwa New Entertainment. Happy New Year ku bafans bacu novuga ngo duterera mu bikorwa novuga ngo dusanzwe dukora neza neza. Yabaramukije nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cyo munsi kimeze neza cyane. Umva ni Jamal Fred MC Voice of the Money, make masterpiece keeper motivation champion. No yatoje competitive kuri micro za New Entertainment. Mu kiganiro novuga ngo turashoboye so tugira turabe neza amashiya ya hereje umwaka novuga ngo show zagiye kuba novuga ngo 31 December novuga ngo ni show tugira tugaruke ngaha Burundi show zibiri novuga ngo imwe yari kibera muri society yari time to shine yari yajemwa umusaza South Africa yitwa Emo tusice turaba nitwa take off neza ya one time DJ yabere muri Place de l'Indépendance duce turaba duce tujaho hakujya novuga ngo kose yari yahuriyemo The Bear hamwe n'uwiswe Prince Melody. Ndazi karizo nkuru nyinshi muri ko mushaka kumenya, ndazi karizo nkuru nyinshi anovuga ngo mushaka kumenya mbega bimeze gute mwe mutitaye kuvyo muri ko murabona kuri canke novuga neza ngo mubone ubusisanguro bwiza so ikaze ni karibu sasa muri kino kiganiro. Yoresero ngoma imeje kubivuga yari time to shine yateguwe na Magic Event Group ico gitaramo twagiye tubigaruka ko vyinshi ariko kukanyuma novuga ngo uwo benshi bari biteze yari Sabi ariko aza gukonfirma neza ko ico gitaramo atazokibonekamwo kumvo zitamuvuye ariko tuza kubona performance y'uwiswe Emo tuza kubona performance yiwe iri ku rwego rumeze neza cyane. Tuza kubona n'abandi baririmbyi b'u Burundi bameze neza cyane mugabo hari ikintu cyagiye kuba kiboneka kuko ino show yari yajemwe umuntu afise hit song ariko adafise izina riri big ku buryo wovuga ngo n'umuririmbyi arenze yarafise indirimbo iri hit muga nta zina rya atari yarafise kuko ndahakikisha ko hariho n'abantu bari bazi indirimbo yiwe yakoze ariko batazi novuga ngo izina batazi umuririmbyi ati no so ariko twagiye kubona abigena neza cyane uko vyagenze kose twabonye performance z'abaririmbyi b'abarundi bimeze neza cyane nawo mu South Africa akora ibintu bimeze neza cyane so ariko nagira nakwibutse ko hariho n'iyindi show vyako bibera rimwe yari yitwa Take Off itegurwa na Runtown DJs bantu b'Imana nagira nakubwire ko yari show imeze neza cyane yari full ambiance ugerageje kuraraho Runtown DJs ibiri ni Runtown DJs igizwe na DJ Feedbites igizwe na Zenobino igizwe na Alpha igizwe na DJ Big igizwe na Cut Loose igizwe na ba DJ Alpha n'abandi benshi yo ni show yari kirebera kuri Place de l'Indépendance mwarabibonye yari show yagiye novuga ngo yaranze umwakanyamuneza kadasanzwe ni show novuga ngo yari igizwe novuga ngo n'abantu benshi bo mu bice gitandukanye ugwaruka cyangwa se n'abantu bakuze twagiye tubona full ambiance kuko ugaragaje kuraba nta n'umuririmbyi n'umwe yari ariko aba DJ baratanze umunezero umeze neza cyane rero tuza kubona ari no mu yindi show zahereje umwaka zagenze neza cyane kuko zitabiriwe ku bwinshi tuza kubona na novuga ngo na success tuza kubona na feedback igitandukanye ku mpande zose ino musinabati ko turabivuga bo barinjije natwe two turabivuga natwe kugira ngo bitwinzirize urumva baduhaye novuga n'akazi kuko neza nabo muririmbyi ariko arakora neza cyane nabo ba DJ ariko arakora neza cyane namba show ziko ziragenda neza cyane natwe biduha kuronka ivyo tuvuga biduha kuronka ico tugirane dutanga kugira ngo natwe twinjize donc nambi no munsi umuririmbyi abaye kubera umuziki n'abamesha makuru baye kubera umuziki n'abandi benshi baye kubera umuziki so nagira nakubitse abantu b'Imana aho kugira akanyaru bantu b'Imana habaye concert yagiye kuba novuga ngo ihuriramwo Prince Melody hamwe na The Bear bantu b'Imana no show yaronse novuga ngo publicity irenze mu gihugu cyabo inasohoka no mu bindi bihugu tuza kubona benshi bari babona nka best kubera ko ni ibintu benshi batari biteze kubona Prince Melody na The Bear bahurira mu gitaramo kimwe ni gitaramo ngaruka mwaka iyi ya edition ya kabiri aho The Bear kila kumwaka atsanze tegurana uvuga ngo ibiteramo so yari yatumiye abaririmbyi yari yatumiye
uwo mwaka yari yatumiye mugenzi we kiza kuba igitaramo cyagutse mu buryo bwa promotion ndetse no mu buryo bwo kwitabirwa, kuko twagiye tubona ukuntu babitangwe nka base, ariko base ibinziza amafaranga. ino musi tukunze kubona abaririmbyi benshi bakiriya ama base gusanga ni ama base nyene y'uburofu, ugasanga ni ama base yo gufungana ariko barakora base zibinziza amafaranga. Twabonye full performance y'uwiswe The Band Tiger one and only, uyavuze kali one of kind. Tuza kubona performance nziza y'uwiswe Bruce Melody, benshi bazi kuri 001 cyangwa Munyakazi. Bano w'Imana Beki Arena yari yuzuye ku buryo n'abantu badahema. Ibi bitaramo nivyo tuba dukeneye mu Burundi, nivyo tuba sivuga mu Burundi, nivyo tuba dukeneye ama base bandi baririmbyi babonereho. Sinavuga mu Burundi kuko naho nyene biraba, iwabo nyene mu Rwanda biraba. Novuga ati ama base mukiriya ama base ashobora kubinziriza amafaranga, apana gukiriya base niki namucenda mufungisha iki kintu nico tuba nicyo cohesion ikwiye kuba hagati y'abaririmbyi n'abantu. ino musi Bruce Melody nta warazi ko bashobora guhurira kuri stage imwe hamwe anovuga ngo na The Band, bivanye nuko abafana babo iki n'ukuntu bagenda bakora n'uburyo bw'amajambo baterana. Bari bashaka kugira ngo igitaramo kibe kinini kuri rezo social kugira kiza kironke n'abantu benshi, kandi nivyo vyabaraye bibaye. Twagiye kubona nawe ma performance yaba yuwiswe Juno Kids Dance, turabanye performance yitwa Buiza n'abandi benshi. Twagiye tubona abahawe opportunity n'uwitwa The Band, abiza kugenda neza cyane. So byari bitiramo ni igitaramo cyari cyitezwe n'abantu benshi, abanyarwanda n'abari inyuma y'igihugu, ko iri gitaramo cyari kinini cyane. Neza na neza byari ibintu bimeze neza cyane mu joro ryakeye kabisa, kuranga ko byari bineze cyane. So nagira ndakwibutse umunsi urakora support kuri Nuku Entertainment ikora kugira byamwe ibiganiro. Shimire Kebi Carnival yeye mwenyasa azokora ibiganiro dusanzwe dukorana hano, ariko nifuriza umwaka mushasha mwiza uzobabere w'amatano buki cyangwa muze murondere muronka abantu basanzwe dukurikirana. Yes, reka ndabashimire wakoze ibishoboka dusubira mu biganiro kuva ku ntago gushika gere mu dutene intege, andika comment kuko ni intande yasanzwe twebwe ndetse mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Hasta la vista.